Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Carlos Mami, sekarang bersama keluarga. Di sini ada Mister Badin. Di situ ada Afrizal Saputra. Dan bersama artis senior kita ini. Halo, dunsanak. Usman Kusui. Assalamualaikum, selamat malam. Kecil lah sih. Basamo ambo, salamaik basuo. Apo kama kini, Kak? Jo Usman Kusui. Untuk hari kini, insya Allah kito manuju Kampuang Solok Sulik Aia. Kampuang sia? Kampuang Carlos Romi. Iyo, iyo, iyo. Tu bisuak awak ka kampuang Kak lo, dak? Namo kampuang Kak tu? Insya Allah, awak asli urang Cupak, dunsanak. Ah, iyo. Usman Kusuik namo awak. Salam kenal. Jangan lupo di-subscribe ya, ha, channel awak. Channel Kak apo namonyo? Channelnyo Usman Kusuik. Dan channel ambo CR Production. Jangan lupo di-subscribe. Ya, Kak? Iyo, di-like, kan? Di-share. Iyo, dibagikan. Jan lupo dikomen bawah tu. Komennyo, Kak? Komennyo semoga channel awak ko yo berjaya andaknyo. Amin. Amin. Dan terima kasih banyak bagi dunsanak nan lah ma-share atau ma-like atau nan lah ma-subscribe. Ha, terima kasih banyak. Semoga dunsanak kito sehat selalu dan sukses-sukses lah. Nah, itu doa dari awak. Usman Kusui. Kok kini ko rencana Kak pai kama ko? Rencana sudah ka Sulik Aia tu, Kak pai kama? Ka pai show Kak, ya? Ikuik memeriahkan pesta dunsanak kito Carlos Romi, salah satu dari dunsanak baliau ko, ado nan maadokan acara baralek di daerah Baserah. Baserah. Ya, Taluak Kuantan. Taluak Kuantan. Ya. Semoga dan doakan dunsanak, semoga acara salamaik pulang pai dan salamaik lo aleknyo, ha, sukses acara kami. Ya. Carlos Romi jo sarato dunsanak-dunsanak sadonyo, ha. Atas perhatian, terima kasih banyak, ya. Lagu Minang. Babahayo. Inyo inyak ka mano, inyo inyak ka mano, ka mamak, ka makak, masuakkan tauleh, ha. Inyo inyak ka mano, inyo inyak ka mano, ka mamak, ka makak, masuakkan tauleh, ha, ha. Itulah salah satu lagu di album terbaru MRT Minang Rancak Tren bersamo Carlos Romi. Silahkan cari di toko kaset tadakek di kota dunsanak masiang-masiang. Dan bagi nan lah mambali, ambo ucapkan tarimo kasih banyak, dan bagi nan alun mambali, ha, agak dipagageh lah saketek. Ha, sabek, oh. Stok terbatas, ya, Kak, ya? Stok terbatas, ha. Barang Indian lah, ya. Barang Indian, tapi ko dalam peti lah, ado, gak dijual, hai. Jangan lupo dunsanak sadonyo. Mari ikuti perjalanan kami ke Ranah Minang dan ke Provinsi Riau, ke Sulit Air, ke Solok, ke Teluk Kuantan, Beserah. Oke. Oke. Bersama selalu Usman Kusui. Terima kasih banyak. Sekarang kita lanjut perjalanan kita ke Ranah Minang. Oke. Baik, dunsanak. Ambo ka OTW lai. Ha, yo doaan se salamaik nah, lancar-lancar jalan kami yo, dunsanak yo. Ha, terima kasih banyak. Dadah. Assalamualaikum. Oke. Terima kasih ya, dunsanak. Mantap. Inyo nyak ka mano, inyo nyak ka mano, ka I'm fine. Apo arti tu, Kak Kusoi? Hehe, kalau suromi, Kak ndak lo tahu lo, Kak baru siko baru ah. Patang Kak nonton TV tu, baco tu TV urang tu, Kak sato lo baco itu. Oh, baitu. Eh, ya, ya, ya ampun, nenek akak ko, eh. Ayolah, kok itu, lanjuiklah, Kak Kusoi. Yolah, kisai. Inyo inyak ka mano? Inyo inyak ka mano? Tiok hari bagageh sajo, cando urang mangaja oto. Oto pagi, pulangnyo sanjo. Oto pagi, pulangnyo sanjo. Jambang lai, setoran tak ado. Itu nasib denai kini ko. Inyo nyak ka mano? Inyo nyak ka mano? Akia bulan setoran tibo. Paniang. Iya, iya, iya. Yo lah bamacam-macam pasal iduik. Apo nan ka dikakok, apo nan ka digarik, apo nan dirasok. Indak nan jadi tu, eh. Alah, ka manga lai ko. Paniang, ayai, sansai den. Inyo nyak ka mano? Inyo nyak ka mano? Ka mamak, ka makak, masuakkan tauleha. Inyo nyak ka mano? Inyo nyak ka mano? Ka mamak, ka makak, masuakkan tauleha. Inyo nyak ka mano? Inyo nyak ka mano? Alah tiba kami di gerbang tol Cimahi Plaza. Inyo inyak ka mano? Inyo inyak ka mano? Tiok hari bagageh sajo, cando urang mangaja oto. Oto pagi, pulangnyo sanjo. Oto pagi, pulangnyo sanjo. Jambang lai, setoran tak ado. Itu nasib denai kini ko. Inyo nyak ka mano? Inyo nyak ka mano? Akia bulan setoran tibo. Paniang. Iya, iya, iya. Yo lah bamacam-macam pasal iduik. Apo nan ka dikakok, apo nan ka digarik, apo nan dirasok. Indak nan jadi tu, eh. Alah, ka manga lai ko. Paniang, ayai, sansai den. Assalamualaikum pemirsa. Ha, basuo kito baliak di channel Carlos Romi Channel jo Usman Kusuik Channel. Kini ko ambo Usman Kusuik basarato Carlos Romi alah sampai di kampuang tacinto. Ha, ko contoh ka subarang. Ado jawi. Batang karambia tinggi. Kabuik asok kini lah mulai malando. Agak kecek kalan dunsanak pemirsa. Galok-galok. Ha, tapi sajuak. Ha, bialah basok-sok saketek. Ha, nan penting sajuak. Jan sampai sasak ngok. Ha, wah di pemirsa tu. Jadi, dek karano asok banyak, ha, awak dak ulih jauah-jauah. Muko ilang ko. Dak basuo rumah lai. Kalau indak, nyo tanduak kito di jawi. Ha, nyo kecek nah, kok di jawi, nyo tanduak kito. Hari kini jam 4 subuah tadi, ambo basarato dunsanak-dunsanak, jo mamak-mamak, alah sampai di kampuang tacinto Sulik Aia atau dinamokan urang SAS, Sulit Air Sepakat. Jan lupo. Jan lupo subscribe Carlos Romi Channel sarato Usman Kusuik Channel. Lah, pemirsa, ha, sekian itu dulu carito kito untuak hari ko. Beko siang atau sore kito sambuang baliak. Ucapan tarimo kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.